Koktwma Express nai tongnai khapangni kota mari kisong, lamsogo norokno Koktwma Express. Chwng tabuk o jorao Ambasani Dolai Hangkor saknai nogo sokphaijak. Tamni hwnkhe belaino kaisa kotor patimung, belaino khairokmung sisa, uanam sisa patimung. Bisi 14 umor, hai khe ba 14 bosor bwrwi khoroksa umor kasuya. Tiprajwk bukhuk romphrejakha kwbangma chwlarok bai. Omo hai kaisa patimung koktwma manwi chwng tini Dolai Hangkor saknai nogo phai sokphaijak. Patimung tamo? Patimungni joto kokrokno sukrubwi tini chwng khnalainai o Dolai Hangkor saknai nogo. Chwng oro phaiwi romphrejaknai bukhuk tei romphrejaknai bukhukni nukhungni lukurok bai kok sawi saimankha. Thanai salkhe swkang bo Khumulwngo thangmani. Khumulwngo bini tamo hwnai mare bai thangmani yagulo Gabordio kaisa mela naina thangwi a melani simino kiphil tongma jorao khorok char hai khe ba asto jona chwlarok bono rubber bagan hai bolongo twlangwi bono romphrekha. Patimungno tei tabuk belaino sago dukhu manjak, bukhuk bono kasukya. Dolai saknai nogo tabuk saknai tongo. Bukhuk bai kok samani bisingtwi omo bo saimankha, bo bijap nahana bagwi bo Khumpui school o pori tongmani, bijap nahana bagwi bo Khumulwngo thangmani, yagulo bono melao twlangjakha. Chwlarokno mwkhang siniwi mano, bumung saimaya phano, romphrejaknai bukhuk a chwlarokno dati datino romwi kwrak majra rinani bo sanmung tisakha. Phaidi chwng khwnai nailainai, romphrejaknai bukhuk tamo saka, tei bini nukhungni lukurok tamo kok saka, abono karwi patimungno twi naimwthang bedek tamo yapri naharwi tong, abono chwng tini o koktwmani bisingtwi sukrubwi khwnanai. Boro thangmani? Ang aphuru borok mela thana hwnwi ano, o besti hwnmani bini nogo haidi hinwi sao. Hwnkhe ang phainai hinwi sao. Sabo? O bwrwi ta. Sabo nini tam kwlai? Ani dol. Bo mela thana bagwi no? Bini tamo? Rinda. Rinda Debbarma? Acha. Bo bini para boro? Buko Kola Bagan o. A bwrwini para? Bo mela thanglaimani norok omo? Abo Gabordi mela thana hinwi twlangmani. Aboni ulo khe? Hwnkhe aboni ulo hwnkhe bini nogo phaidi hinwi ang lama odek jora thangkha. Hwnkhe lama odek jora thangwi nai, oro kheno bo sao ri rok painani nini nogo habwi tha bag rok twi hinwi sakhe ang tiyani hinwi bag rok twinai bo ri rok painai bini nogo thangkha ang. Hwnkhe bini nogo thangphuru hwnkhe no chwng phuru sinai, bini khapar nok nokhorkha. Oro kheno bini yar se bo naphaio. Hwnkhe oro khe naphaima ulo hwnkha khe ano khe ang chwla rok bai bike kario, hwnkha khe bo khe tei ang chwla rok bai mane bike kao ta. Hwnkhe bike kaunai borok khe ang phating lama phating thangkha, hwnkhe chwng khe yang o bike chaloknai borok hwnkha khe thok danani hinwi ang lama phating thangkha. Hwnkhe thok dakha, thok daui alada lama thang hwnkhe ang sakha, hai a borok bo alada lama se thang bwla ha, hwnkhe chwng khe tamo tei abo shortcut lama haino kao hinwi sakha, ang bo sijaya bo kirimani bo kunu chapmani ang sini sini tongkha ta, hwnkhe oro kheno bini jang lama bagan bagan twlangwi nai lama shortcut shortcut hinwi bini jang cha bagan rok hinwi Gabordi rok hinwi twlangwi nai ang romphre somphre khaio. Hwnkhe ang sakha, ano ani besti malai rwdi, malai rwdi, hwnkhe borok odi jora malai rwkha ano, hwnkhe malai rwma pore kheno borok khai rwdi rok hinwi sao ano, hwnkhe khai rwdi rok hinwi saphuru hwnkhe ang gosi wngphuru se a besti bo khaijaknai da nwng, phabo nogo thangna nango hinwi sao. Nini bandobi sao ta? Mane gosidi a chwla rok bahai wngdi hinwi sao ta nono? Hwnkhe oro kheno ihi ihi hinwi ang bini yak ta khe rwma se ano dol dol khe swkak twlang laio, hwnkhe biyang biyang jani lama bagan bagan twlangwi ano romphre somphre khaio. Acha, hwnkhe koijono puila koijono chwla nono romkha? Pas jona rok wngna. Pas jona wngma pore borok ano oste khe yaka kha, hwnkhe yaka phuru teibo se khai naio, hwnkhe o jaga ang khariya hwnkhe ang thwikha mo. Hwnkhe tei ulo bo tei phone khaiwi tei bike rok bai phaio hwnma khe tei koijono rok? Aphuru tei koijono rok hwnkhe aphuru ang char pas jona nukma hai wngkha. Hwnkhe totally bwswk rok no 9-10 jon da wngno? Aswk no hwnmano 9-10 jon. Nwng khari boro thangmani ulo khe? Khari hwnkhe khe ang lama bagan ni a lama tola phai pulo phaikha ta para kini kwcharo. Hwnkhe aphuru chirikna hwn phano kebo phano khwnaya chirik bo se. Horo da? Bwswk tamkha aphuru rogo? Aphuru o bwswk tamkha ang bo saimaya sajak khe 12ta, 11ta wngmano. Ulo khe nwng bai khe nogo sokphaikha se? Ulo khe borokno chwngno nokno tuo, chwngno tonse rwna hinwi nai. Acha. A bini besti no bini yar hwnkhe to Khumulwng ni no, bo bai contact wngwi no to ang borok bai thango. Hwnkhe thangma pore kheno a bini yar bai Borok mane bini yar ang tei besi khe borok tonsai rwphaikha ordek jora. Hinkhe tonsai rwma pore hinkha hwnkhe no mane besti bisla rok call khaikha ta na phaidi hinwi. Hinkhe bisla rok phaina phaikha. Hinkhe na phaima pore khe ani o dara bo borok first borok tamo borok toksa no. O dara hwnmani mung tamo? A dara hwnmani mung khe Amon. Amon. Bo ano help, he bo khaya, bo ano help se khayo. Khe nwng a chwla rokno sida sini no? A chwla rokni mwkhang nukhe sinio, hai phano agile ang siniya bongno, hai phano tabuk mwkhang nukhe sini mano. Khoroksa phano sinimani to tong? Khoroksa phano sinima kwrwi, ani dol a bwrwi simi si. Acha, nwng Khumulwngo bahai khe sogwi mani sabo? Abo Khumulwngo ang sogwi mani hinkhe ani o dol se bo bahai bahai khe call khai ningkha, ang abo ang saimaliya. Hinkhe ang a dara hwnjakna agini sakha, ang a jaga thangnai nango, hinkhe bo sao ang call rok khaiya do, hinkhe ang ini sakha. Nwng Khumulwngo tamni bagwi thangmani? Boi naina hinwi ang ani khe nogo thangmani. Tamni bagwi thang? Boi nainani hinwi khe nogo thangmani. Khumulwngo? Bo dino amo gotona khe bo dino? Miya ani taini horo. Boro pori, boro tong? Khumulwngo, o Khumpui Academy pori. Acha. Acha, nwng tabo tamo bomo hai justice rok nai tabo nwng? Mane borok aswk ano jabardasti khaimani ang ihi hwnmano borok i i hinwi borok khaina naimani ano kosto rwmani borokno jelo dari hwnmano ang khe. Bono ta phiyok di ta. Borok joto chwraino se atwi khaio, bo tabukbo ano atwi khaio hwnkhe bono atwi khe masa yakar khe borok olo khe tamo wngnai, olo buini bwsa bwtwino bo borok hai khaikhe bo thikno ano khaikhe khaikhe oini bwsarok khe tamo wngno sa olo. আজকে 15th April, around 4:30 PM একটা পেশেন্ট এসেছিল। পেশেন্টের রিলেটিভ নিয়ে এসেছিল with alleged history of sexual assault, and the incident took place as per the patient and her relatives on yesterday at around 9 or 10 PM. পেশেন্টটাকে আমরা আপাতত প্রাইমারি ট্রিটমেন্ট দেওয়ার জন্য আমরা অ্যাডমিশন করেছি আমাদের গাইনি ওয়ার্ডে। তারপর দেখা যাক, এবং পুলিশ ইনফরমেশনও দেওয়া হয়েছে regarding this alleged history of sexual assault. এখন পুলিশ আসুক, বাকিটা ওরা তদন্ত করবে, দেখা যাক কী হয়।